Ya salimos del bosque de piedras de Aramamuru. Y ahora estamos yendo a tirar dedo a ver si tomamos algún carro porque está muy complicado volver. Tenemos que ir a almorzar, son las 6 de la tarde, creo. ¿Pero con el tío? Miren, el bosque de piedras está ahí atrás de la casita. Y el carro los puede dejar por acá. Listo, caminen nomás.